Pennod 9. Ar arglwydd a lefarodd wrth Moses yn anialwch Sinai yn yr ail flwyddyn wedi ei dyfod hwynt allan o dir yr Aifft ar y mis cyntaf, gan ddywedyd, cadwed meibion Israel y Pasg hefyd yn ei dymor. Ar y 4 dydd ar 10 o'r mis hwn yn y cyfnos y cedwch ef yn ei dymor, yn ôl ei holl ddeddfau ac yn ôl ei holl ddefodau, y cedwch ef. A llefarodd Moses wrth feibion Israel am gadw y Pasg, a chadwasant y Pasg ar y mis cyntaf ar y 4 dydd ar 10 o'r mis yn y cyfnos yn anialwch Sinai, yn ôl yr hyn oll a orchmynasau yr arglwydd wrth Moses, felly y gwnaeth meibion Israel. Ac yr oedd dynion yr rhai oedd wedi ei halogi wrth gelain dyn, fel na allent gadw y Pasg ar y dydd hwnnw, a hwy a ddeithant ger bron Moses a cher bron Aaron ar y dydd hwnnw. A'r dynion hynny a ddywedasant wrtho, yr ydym ni wedi ein halogi wrth gorff dyn marw. Pa ham yn gwaherddi'r rhag offrymu offrwm i'r arglwydd yn ei dymor, ymysg meibion Israel. A dywedodd Moses wrthynt, sefwch, a mi awrandawaf beth a orchmyno'r arglwydd o'ch plegyd. A'r arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd, pan fyddo neb wedi ei halogi gan gorff marw, neu neb ohonoch neu o'ch chiliogaeth mewn ffordd bell, eto cadwed Basg i'r arglwydd. Ar y 4 dydd ar 10 o'r ail fis yn y cyfnos y cadwant ef, ynghyd â bara croiw a dail chwerwon y bwytânt ef. Na weddillant ddim ohono hyd y bore, ac na thorant asgwrn ohono, yn ôl holl ddeddf y Pasg y cadwant ef. A'r gŵr a fyddo glân ac heb fod mewn taith, ac a beidio a chadw y Pasg, torri'r ymaith yr enaid hwnnw o fysg ei bobl, am na offrymodd offrwm yr arglwydd yn ei dymor, ei bechod a ddwg y gŵr hwnnw. A phan ymdeithio dieithr gyda chwi ac ewyllysio cadw Pasg i'r arglwydd fel y byddo deddf y Pasg a'i ddefod, felly y ceidw. Yr un ddeddf fydd i chwi, sef i'r dieithr, ac i'r un fydd a'i enedigaeth o'r wlad. Ac ar y dydd y codwyd y tabernacl, y cwmwl a geiodd am y tabernacl dros babell y dystiolaeth, a'r hwyr yr ydoedd ar y tabernacl, megis gwelediad tân hyd y bore. Felly yr ydoedd yn wastadol, y cwmwl a geiau amdano y dydd a'r gwelediad tân y nos. A phan gyfodau'r cwmwl oddi ar y babell, wedi hynny y cychwynnau meibion Israel, ac yn y lle yr arhosau y cwmwl ynddo, yno y gwersyllau meibion Israel. Wrth orchymyn yr arglwydd y cychwynnau meibion Israel, ac wrth orchymyn yr arglwydd y gwersyllent, yr holl ddyddiau yr arhosau y cwmwl ar y tabernacl, yr arhosent yn y gwersyll. A phan drigau y cwmwl yn hir ar y tabernacl lawer o ddyddiau, yna meibion Israel ac adwent wyliadwriaeth yr arglwydd ac ni chychwynent. Ac os byddai'r cwmwl ychydig ddyddiau ar y tabernacl, wrth orchymyn yr arglwydd y gwersyllent, ac wrth orchymyn yr arglwydd y cychwynent. Hefyd os byddai'r cwmwl o hwyr hyd fore, a chyfodi o'r cwmwl y bore, hwythau a symudent. Pa un bynnag a'i dydd a'i nos fyddai pan gyfodau'r cwmwl, yna y cychwynent. Os deuddydd, os mis, os blwyddyn fyddai, tra y trigau'r cwmwl ar y tabernacl gan aros arno, meibion Israel a arhosent yn ei pebyll, ac ni chychwynent, ond pan godau e fe y cychwynent. Wrth air yr arglwydd y gwersyllent, ac wrth air yr arglwydd y cychwynent. Felly y cadwent wyliadwriaeth yr arglwydd yn ôl gair yr arglwydd trwy law Moses. Pennod 10. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, gwna i ti 2 utgorn arian, yn gyfanwaith y gwneud hwynt, a byddant i ti i alw y gynulleidfa ynghyd,
ac I beri i'r gwersylloedd gychwyn. A phan ganant a hwynt yr ymgasgol yr holl gynulleidfa atat wrth ddrws pabell y cyfarfod. Ond os ag un y canant, yna y tywysogion, sef peneithiaid miloedd Israel a ymgasglant. Pan ganoch larwm, yna y gwersylloedd yr rhai a wersyllant tua'r dwyrain ac ychwynant. Pan ganoch larwm yr ail waith, yna y gwersylloedd yr rhai a wersyllant tua'r deau ac ychwynant. Larwm a ganant hwy wrth ei cychwyn. Ac wrth alw ynghyd y gynulleidfa, cenwch yr utgyrn, ond na chenwch larwm. A meibion Aaron yr offeiriaid a ganant ar yr utgyrn, a byddant I chwi yn ddeddf dragwyddol trwy eich cenedlaethau. Hefyd, pan elwch I ryfel yn eich gwlad yn erbyn y gorthrymwr a'ch gorthrymoch chwi, cenwch larwm mewn utgyrn. Yna y coffeir chwi ger bron yr arglwydd eich Duw, ac yr achubir chwi rhag eich gelynion. Ar ddydd eich llawenydd hefyd, ac ar eich gwyliau gosodedig, ac ar ddechrau eich misoedd, y cenwch ar yr utgyrn uwch ben eich offrymau poeth, ac uwch ben eich aberthau hedd, a byddant I chwi yn goffadwriaeth ger bron eich Duw. My fi yw'r arglwydd eich Duw. A bu yn yr ail flwyddyn, ar yr ail fis, ar yr 18fed dydd o'r mis, gofodi o'r cwmwl oddi ar dabernacl y dystiolaeth. A meibion Israel a gychwyn asant i'w taith o anialwch Seinai, a'r cwmwl a'r hosodd yn anialwch Paran. Felly y cychwyn asant y waith gyntaf wrth air yr arglwydd trwy law Moses. Ac yn gyntaf y cychwynodd Lliman gwersyll meibion Jiwda yn ôl ei lluoedd, ac ar ei lu ef yr ydoedd Nason mab Aminadab, ac ar lu llwyth meibion Isachar, Nethanil mab Suar, ac ar lu llwyth meibion Sabiwlon, Eliab mab Helon. Yna y tynwyd I lawr y tabernacl, a meibion Gerson a meibion Merari ac ychwynasant gan ddwyn y tabernacl. Yna y cychwynodd Lliman gwersyll Riwben yn ôl ei lluoedd, ac yr ydoedd ar ei lu ef Elisur mab Sedeir, ac ar lu llwyth meibion Simeon, Selumiel mab Surisadai, ac ar lu llwyth meibion Gad, Eliasaf mab Deiel. A'r Kohathiaid ac ychwynasant gan ddwyn y cysegr a'r lleill a godent y tabernacl tra fyddent hwy yn dyfod. Yna Lliman gwersyll meibion Effraim ac ychwynodd yn ôl ei lluoedd, ac yr oedd ar ei lu ef Elisama mab Amihud, ac ar lu llwyth meibion Manasse, Gamaliel mab Pedasur, ac ar lu llwyth meibion Benjamin, Abidan mab Gideoni. Yna Lliman gwersyll meibion Dan, yn olaf o'r holl wersylloedd ac ychwynodd yn ôl ei lluoedd, ac yr ydoedd ar ei lu ef Achieser mab Amisadai, ac ar lu llwyth meibion Aser, Pagiel mab Ocran, ac ar lu llwyth meibion Naftali, Ahira mab Enan. Dyma gychwyniadau meibion Israel yn ôl ei lluoedd pan gychwynasant. A dywedodd Moses wrth Hobab, mab Raguel y Midianiaid, chwegrwn Moses, myned yr ydym i'r lle am yr hwn y dywedodd yr arglwydd. Rhoddaf hwnnw I chwi. Tyred gyda ni a gwnawn ddaioni I ti, canes llefarodd yr arglwydd ddaioni am Israel. Dywedodd yntai wrtho, nid af ddim, ond dim gwlad fy hun, ac at fy nghenedl fy hun yr af. Ac efe a ddywedodd, na ad ni, atolwg, canes tua adwynos dein gwersyll faoedd yn yr anialwch, ac a fyddi yn lle llygaid I ni. A phan ddelych gyda ni, a dyfod o'r daioni hwnnw, yr hwnna wna'r arglwydd I ni, ninau a wnawn ddaioni I tithau. A hwya eithant oddi wrth fynydd yr arglwydd daeth 3 diwrnod, ac arch cyfamod yr arglwydd oedd yn myned o'i blaen hwynt daeth 3 diwrnod, I chwilio am orffwysfa iddynt. A chwmwl yr arglwydd oedd arnynt y dydd
pan elent o'r gwersyll. A hefyd pan gychwynnau yr arch, Moses a ddywedau, cyfod arglwydd a gwasgarer dy elynion, a phoed dy gaseuon o'r flaen. A phan o'r phwysau hi, y dywedau efe, dychwel arglwydd at fyrddiwn miloedd Israel. Pennod 11. A'r bobl fel tychanwyr oeddynt flin yng nghristiau yr arglwydd, a chlywodd yr arglwydd hyn, a'i ddig a enynodd, a thân yr arglwydd a gyneuodd yn ei mis cwynt ac a ysodd gwr gwersyll. A llefodd y bobl ar Moses, a gweddiodd Moses ar yr arglwydd, a'r tân a ddifoddodd. Ac efe alwodd enw y lle hwnnw, Tabera, am gynnau o dan yr arglwydd yn ei misgwy. A'r lliaws cymysg yr hwn ydoedd yn ei misg, a flysiasant yn ddirfawr, a meibion Israel hefyd a ddychwelasant ac a wylasant ac a ddywedasant, pwy ar rydd i ni gig i'w fwyta. Cof i'w gennym y pysgod yr oeddem yn ei fwyta yn yr aifft yn rhad, y cucumerau a'r pompionau a'r cennin, a'r winwyn a'r garlleg, ond yr awr hon y mae ein heneidiau ni yn gwywo, heb ddim ond y mana yn ein golwg. A'r mana hwnnw oedd fel had coriander, a'i liw fel lliw bdeliwm. Y bobl aethant o amgylch ac ei casglasant ac ei malasant mewn melinau, neu ei curasant mewn morter, ac ei berwasant mewn peiriau, ac ei gwneithant yn deisenau. A'i flas ydoedd fel blas olew ir. A phan ddisgynnau'r gwlith y nos ar y gwersyll, disgynnau'r mana arno ef. A chlybu Moses y bobl yn wylo trwy ei tylwythau, bob un yn drws ei babell, ac enynodd dig yr arglwydd yn fawr, a drwg oedd gan Moses. Dywedodd Moses hefyd wrth yr arglwydd, pa ham y drygais dy was, a pha ham na chawn ffafr yn dy olwg, gan i ti roddi baich yr holl bobl hyn arnaf. Aim y fi a fi chiogais ar yr holl bobl hyn, aim y fi a'i cenhedlais, fel y dywedech wrthyf, dŵg hwynt yn dyfynwes, megis y dŵg tad maeth y plentyn signo, i'r tir a addewais trwy lw i'w tadau. O bale y byddai gen i fi gig i'w roddi i'r holl bobl hyn. Canis wylo y maent wrthyf gan ddywedyd dod i ni gig i'w fwyta. Ni alla fi fy hunain arwain yr holl bobl hyn, canis rhy drwm ydyw i mi. Ac os felly y gwneud i mi atolwg gan lladd fi, os cefais ffafr yn dy olwg di, fel na welwyf fy'n rygfyd. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, casgl i mi ddengwr a thrigain o heniriaid Israel, yr rhai a wyddos ei bod yn heniriaid y bobl, ac yn swyddogion arnynt, a dŵg hwynt i babell y cyfarfod, a safant yno gyda thi. Canis disgynnaf, a llefaraf wrthyt yno, a mi a gymeraf o'r ysbryd sydd arna ti, ac a'i gosodaf arnynt hwy. Felly y dygant gyda thi faich y bobl, fel na ddygech di ef yn unig. Am hynny, dywed wrth y bobl, sancteiddiwch erbyn y fori, a chewch fwyta cig, canis wylasoch yng nghristiau yr arglwydd gan ddywedyd pwy a ddyru i ni gig i'w fwyta, canis yr ydoedd yn dda arnom yn yr aifft, am hynny yr hydd yr arglwydd i chwi gig, a chwi a fwytewch. Nid un dydd y bwytewch, ac nid 2, ac nid 5 o ddyddiau, ac nid 10 diwrnod, ac nid 20 diwrnod, ond hyd fis o ddyddiau, hyd o'n i ddel allan o'ch ffroenau, a i fod yn ffiaidd gennych. Am i chwi ddirmygu'r arglwydd yr hwn sydd yn eich plith, ac wylo ohonoch yn ei wydd ef, gan ddywedyd pa ham y deithom allan o'r aifft. A dywedodd Moses, 600,000 o wir traed i'w bobl yr ydw i fi yn ei plith, a thi a ddywedi rhoddaf gig iddynt i'w fwyta fis o ddyddiau? Ai y defaid a'r gwartheg a leddir iddynt fel y byddo digon iddynt,
a'i holl bysg y môr ac esglir ynghyd iddynt fel y byddo digon iddynt. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, a gwytogwyd llaw yr arglwydd. Yr awr hon y ceid i weled, a ddigwydd fy ngair i ti, a'i na ddigwydd. A Moses a aeth allan ac a dreithodd eiriau'r arglwydd wrth y bobl, ac a gasglodd y dengwr a thrigain o heniriaid y bobl, ac a'i gysododd hwynt o amgylch y babell. Yna y disgynodd yr arglwydd mewn cwmwl, ac a lefarodd wrtho, ac a gymerodd o'r ysbryd oedd arno, ac a'i rhoddes i'r 10 hynafgwr a thrigain, a thra a gorffwysau'r ysbryd arnynt, y proffwydent, ac y chwaneg ni wnaent. A 2 o'r gwir a drigasant yn y gwersyll, enw un ydoedd Eldad, enw y llall Medad, a gorffwysodd yr ysbryd arnynt hwy, am ei bod hwy o'r rhai ysgrifenasid, ond nid eithant i'r babell, eto proffwydasant yn y gwersyll. Arhedodd llanc a mynegodd i Moses ac a ddywedodd, y mae Eldad a Medad yn proffwydo yn y gwersyll. A Joshua mab Nun, gweinidog Moses o'i ieuenctid, a atebodd ac a ddywedodd, Moses fy arglwydd, gwachardd iddynt. A dywedodd Moses wrtho, ai cenfigenir ydw i ti droso fi? O na byddai holl bobl yr arglwydd yn broffwydi, a rhoddi o'r arglwydd ei ysbryd arnynt. A Moses a aeth i'r gwersyll, fe a heniriaid Israel. Ac fe aeth gwynt oddi wrth yr arglwydd, ac a ddig sofliair oddi wrth y môr, ac a'i teinodd wrth y gwersyll megis 8 diwrnod ar y naill du, a 8 diwrnod ar y tu arall, o amgylch y gwersyll, a hynny ynghylch 2 gifydd ar wyneb y ddaear. Yna y cododd y bobl y dydd hwnnw oll, a'r nos oll, a'r holl ddydd drannoeth, ac a gasglasant y sofliair, yr hwn a gasglodd leiaf a gasglodd 10 homer, a chandeunu y teinasant hwynt iddynt eu hunain o amgylch y gwersyll. A'r cig oedd eto rhwng ei danedd hwynt heb ei gnoi, pan enynodd digofaint yr arglwydd yn erbyn y bobl, a'r arglwydd a drawodd y bobl a ffla mawr iawn. Ac fe a alwodd enw y lle hwnnw, Cibroth Hatafa, am iddynt gladdu yno y bobl aflysiasent. O feddau y blys yr aeth y bobl i Haseroth, ac arosasant yn Haseroth. Pennod 12. Llefarodd Miriam hefyd ac Aaron yn erbyn Moses, o achos y wraig o Ethiopia yr honna briodasau fe. Canes fe a gymerasau Ethiopes yn wraig. A dywedasant, ai yn unig trwy Moses y llefarodd yr arglwydd, ond i lefarodd fe trwy omninau hefyd, a'r arglwydd a glybu hynny. A'r gŵr Moses ydoedd larieiddiaf o'r holl ddynion oedd ar wyneb y ddaear. A dywedodd yr arglwydd yn ddisymwth wrth Moses ac wrth Aaron ac wrth Miriam, dewch allan eich trioedd i babell y cyfarfod, a hwya eithant allan i'ch trioedd. Yna y disgynodd yr arglwydd yng ngholofn y cwmwl ac a safodd wrth ddrws y babell, ac a alwodd Aaron a Miriam, a hwya eithant allan i'ch 2. Ac fe a ddywedodd, gwrandewch yr awr hon fy ngeiriau. Os bydd proffwyd yr arglwydd yn eich mysg, mewn gweledigaeth yr ymhysbysaf iddo, neu mewn breuddwyd y llefaraf wrtho. Nid felly y mae fy ngwas Moses, yr hwn sydd ffyddlon yn fy holl du. Wyneb yn wyneb y llefaraf wrtho, mewn gwelediad, nid mewn damhegion, ond caiff edrych ar wedd yr arglwydd. Pa ham gan hynny nad oeddech yn ofni dywedyd yn erbyn fy ngwas, sef yn erbyn Moses. A digofaint yr arglwydd a enynodd yn ei herbyn hwynt, ac fe a aeth ymaith. A'r cwmwl a madawodd oddi ar y babell, ac wele Miriam ydoedd wachan glwyfus fel yr eira.
ac edrychodd Aaron ar Miriam, ac wele hi yn wahan glwyfus. Yna y dywedodd Aaron wrth Moses, o fy arglwydd a tolwg, na osod yn ein herbyn y pechod, yr hwn yn ynfyd a wnaethom, a thrwy'r hwn y pechasom. Na fydded hi a tolwg fel un marw, yr hwn y bydd hanner ei gnawd wedi ei ddifa pan ddel allan o groth ei fam. A Moses a weiddodd ar yr arglwydd gan ddywedyd, o Dduw a tolwg, meddyginiaetha hi yr awr hon. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, os ei thad a boerau yn ei hwyneb, oni chywilyddiau hi 7 niwrnod? Caer arni 7 niwrnod o'r tu allan i'r gwersyll, ac wedi hynny derbynier hi. A cheiwyd ar Miriam o'r tu allan i'r gwersyll 7 niwrnod, a'r bobl ni chychwynodd hyd oni ddaeth Miriam i mewn drachefn. Ac wedi hynny yr aeth y bobl o Haseroth ac a wersyll asant yn anialwch Paran.